Kokti sal thamji sal mari horo IPF ni kathajak bayab kising don atisani yasu kasko birolal nawatia ni chago BJP ni samushita tangnai rok chopraka gumuti hangkoni udipur bagasto khobja gorji amchani gurupok to kamiwo birolal nawatia ni logi mothani atok rajkumar nawatia ponjumura singh bikas nawatia ako songbos prakjaka borongno gurupok to kami kengsen nogotlangai khamusun tei buto khlagya tei buthana naitongmani jorawo police thangai sogi mabai kathang yokhangni koktumni bisingti saka atisani yasu kasko birolal nawatia ang atisani vice president anu bir nawatia thangnai horo BJP ni kisu gunda bahini bai akromon khlajakha abo poilawano जों tini kaisa bikhub misil tongmani bikhub misil ni bagai police station जों sini bikhub misil ni bagai kok salai sini khoroksa IPF ni sesi member ni nogo thangpro BJP ni sugunda bahini rok swak nunglai tongo gangke जों যখন sini korni nogo sogikha abroko borok phone khlaisono domkirikha domkiri oi norok no tai lamati tipili phaiga anglai norok tai tini kathang phirogya mohake domki romani agulo जोंबो sini kormi somorthok rokno phone khlai ma saka sunoto BJP ni kichu gunda bahini rok borok to suno direct dom kiru gangke जों to lamati thangna nango gangke suno kisa chobonani bagai oglai gobangma IPF ni borogo sim guru bokto kami je gotona gotimani jagao chini kisu borok phaika borok salai borok bu sau bishes khle oparani borok rok je BJP ni gunda rok gangke chini next din ni program no success khainan bagai borok bai কোনো রকম অপব্যবহার বা হামিয়া কোনো একটা সামুংয়াতে নেই जों মিউচুয়াল কক সালাইনা থাকা যাতে जों প্রোগ্রাম রগবর কোনো বেজুয়া সামতা খাইতুম হই আফরো হঠাৎকে আজাগান BJP রক আনি উপর তাই আনি লগে তংনাই যেনে ডিভিশনের সেক্রেটারি রাজকুমার নাওয়াতিয়া ni সাকাবো তাই sini ponco murasing tai ani dara bikas nawatia ni sakao borok akromon srishti khairi rekha gangke apni agulo akromon khlai gangke जों phirogoi phaifru hotat khedi phirgi phaiei khoroksa BJP ni gunda ani totrao direct daberaoi chini loge hindi hinei amtike telangai borok kaisa nogo telang thangka nogo telangai ano borok komse kom 15 থেকে 20 jona hai borok ni jai ichha latha bai kebu bukha kebu da bufungbai tokha kebu khe yak bai sukha aro bohok rogori kha o jaga bukha rogori jakha yang uklokti rog rijakha amtike mane sara shorit ani komse kom 1 থেকে 1.5 ঘন্টা borokano bonani chenglaicha ani hangmarok langmarok maliang ekdom kostongoi thangka last position o borok tano ekdom butharnani target namani piaba police phai sok pai borongni target puron khlaimanlia aboni sathe sathe no ano je সময় police lang thangka aboni yaglo onkeno sini party office eta gorji regional ni under party office tongmani party office no borok tanoi sogiri rekha takoro bukurok ang obon kobong namu chungu ang khoroksa satro সংগঠন ni ngui samung khai tongmani keboni hamya naina thangya tamni gangka jati ni bagai samung khai tongthaniwo ini chini nijoswa borok jati ni bagai samung khai tongthaniwo kobangma borok ani sakao hamya majra thiklaina naikha বিশেষ খাই BJP ni borok rok piaba angkha khamya borok ano 1 থেকে 1.5 ঘন্টা boi tannani bagui borok ano rifrika piaba angkha thiya
o jati nang mo thangnani bagui smai chajak o jati ni bagui samung tangnani bagui ang takbo prostut miao ani bumungtui brok case affair khaiui miapro lokap sobjakha first time ani lokap o jaga ang mwnui si khushi khlai ishorno dhonnobad diu o jati ni samung khlai thanio nung ano jongoi nakha ang o lokabo phai sokpaikha tabok si ani samung tangnani kaham jora sokpaiu ne ang ishorno dhonnobad marikha abono somosto sara tripurani tiprasarong nang abono pai thago kobokna muchungu faidi tinibo jora tongkho o dofan mo thanglaiani bagui jongma wansoklainai only regional party no regional party sara tai o jati no kono politics khlaibo chung tai maya tamne gangke joto national party sin borokno khoti khlaikha gay regional party ni sate sate जों society development ma khainai society no belaike awareness ma khainai jotono hambai Baskango Ponche Chongmari no Kitingino Thangkrang Done Temram Borok Akalana Chenka Hane Shalatang Kawan Sukrang Borok